Chana mai keri tongna nok kerike salcha machao salcha machaya birma nanglajak tabo bolong ni mui kutung naitugui phalai chalai tonglai jamani soilengta PS bai khobjak cholita sora kamini takhuk Jotindra Tripura bihik busa khoroktan motui nai nukhung khawi tongjamani lai thangnai 25 tarik salmariwa bolongo mui kutung naitugna thangsani achumsa boroni nogo hor bachawi khamui thapla chawi thangka o birmani koktmano khnawoi tongimaliya samononi khaganang sikla bodol rok je mansa yak phologoi boroni nukhungo tin bera tei nok tangkai chobalaikha je maya ganang khaganang lukorok o mangplino nugui tongnai eba kheba je chobana muchungnai rok borok boroni nukhungno tewisa songsawoi chobai mano nainedi o mangplino baike kharima sungsakhe nok huk bebagno khamui thapla chakha o kurui chugya nukhungni takhuk Jotindra Tripurani nukhung borni tabuk no kini phai chuba phaiman bising tike bongni tabuk nangkugui mane tabuk bortoman nangkugui tongmani manero tam rok Blaiken hambai जों तिनि o chalta sora Joychandra paro जों phaisa paijak जों goto 25 tarik bongni 3ta somoyo bongni nok hamjak nei जों khnajak o jaga fire service bo phaisa paiya bongni gari rok phainani subida kwrwi engkai bongni nok pura puri kham thangmaikha जों phai khna paikha je borok dili mujuri khai borok chai tongo jau bai khai to bo to muya rok phalai chao engkai dara khai to bo buini nogo thangai samung khlaio gamtui position bongni nok je kham thangmai mani blaike kha khamjak जों bongni nukhungo je nangmani je mani rok kunphal kwrikha am bagai जों borno je chini chukti जों borno chubana hni phaijak engkai ang koinambo जों jara je o media through te jara khnai tongnai rok जों borno koinambo जों norbo जों je chubama haigena borno bo phai chuba phaidi te borno bongni je main nangmani engkai bongni maituk rok mai songi chajanai maituk rok pondo kwrwi borok mai songi chanani rok tui khoi nungko nungnani gola pondo kwrikha joto khamui thangmaikha ambai जों blaike borno dukhana chini bwkha je muchungtui जों je mantui जों borno chuba phaikha जों borno nok tangnani bagai जों tin je nangmani जों phairi phaikha amo pore je borno je जों gisa misa je chini mantui जों chubana chesta khai tongo tebo am bagai जों joto lukutai jara nugui tongnai chini media through te jara chini Tripura sakha ka ham borok जों no koinambo जों norbo जों je chubatui bo norbo kisisa noni chubatu borok mankha borok blaike hamnai am bagai media through te जों no koinambo जों kisa joto phai chuba phaibedi ni hambai dara जों torok phaiman yak lok khnai mangkha je borni nok nukhungni kagos potro saraini hoite opera beba nok khamui thangka hani khnai mangkha tabo borokni kagos potro rok bahai kairnai office rok borok to saibumaya tai sibusi ani khnai mang hainai saldogo borokni nok nukhungo norokni busuk jorok yakni chuba surok khlai tongdan ang borno sajak SDM o thangai जों korok salainani bagai borok jora mankha khai ang kwrwngnai जों jototuk pare जों SDM bo thangai kok salainani जों chesta nanai borno SDM ni thani busuk jortui chubatu reimana bo जों nainai ni norkha bo bodol ngai chuba su khlailaiman जों bubagrani sengkrak जों bodol hlei जों bungti saya party ni bungti saya जों bubagrani samungkhaine borok sino norokni tini bo mothani bakhati ke bongna tini chuba laika हामबाय media person no asa haksalni chungni baksa phaiye cheno chubaban bagai जों एमे तो जों बुबाग्रानि लगिन दङ बुबाग्रानि सेंग्रा रक हायपानो जों अ जागा जों माने कुनो पार्टी नि कक सागला तामने हिंके चिन तिफ्रासा माने चिन बर खाइसे हाइन बागै जों खानागा जे बरनि नक खानका हनै अन परे जों चिनि जे मानसाक जों बरन सुबानाइन फाइका गे जों बरन तीन किसा बर फाइका गे ताइ सेरायरनि बागै सेरायर पुरा दिकरि मानसे बसात दङ तीन जना गे कुनो एकदम बरा बसात कुनो फान करिता गे जों बरन बागै किसा रि डक्टर फाइका गे जों जे चिनि मानमानि जों ताइ बरन जों सुबाय क्लाइन थांनाय इनके tak sanai bini garden hana borni duguin sakun fan keri inke obono जों जेमाने जों हेल्प खायनाय इनके बरनि रेशन कार्ड बो करिं खानाव ओबन बो जों किसा बेबसा खाय मारनाय
Gaze Mansakti Chung Subal and Heta. bongni nukung je khamui thangna yagulo norok tini chuba kija chuba bongni nangkung mani tebo tai tam tong je lukurok tabu khak ganang rok kurung kurung thayol chubai tongman nugo bongno nongni bukhakti kai no tini phai nu khaiman bukhakti tam kok ka tanam so Ang Lukurona Oban Koinaja. Borok Nokhan Bore Borno Kunufan Kiri. Jechini O Hasaka Tonai Chini Mayagan Lukurok. Je Mane Buka Quarak, Boron Zetuan Musute, Boron Kisa Super Sana, anything once ago. Oversession one sound a conti Bone Boron Bagation Sanabo Kisa bin Econ Pana, not a Kisa Ritaro Jesumino Yakebro. bongni nangkung mani mani rok tam tam rong nangi tong tabu lukurok jodi phai chuba khainan ke Borok to Mane Ekotha Boron Kunufan Kiri. My Ekdom Mane Puni Simi Horni Pondo Jaza Nankasa on a Songsa Kenani. Kunufan Secretary Boron, for total nil Hise. Kunufan Kiri, Borok Mane Buni took Kasamanja, Kinket, for Karikasamanja or Jagase, Borok Maisui, Kunorcom, Bunora, Bui Hati to Fay Oban Sai Tonga Borok. Man Kunufan Kiri, Hoite, Man Kuriman total Kunukuri, no Kamro Kuskiri, Malik Secretary. Borok no kind pace, Tapas Borok Kanai, Pinema Kunukuskiri Kankiva. boka mi kalemo Over Salto Sarani, Zoshondra Para. Hamba. Dog, Anna, so Kay, Jenny Nokusantin, by a pair. tai nok kan ni tai tam tam rong nang tam rong nangi tong Nango, Palarok, Tongrok, Anibagoi, Ambos, Kismis, Haidanango, our Manuso, Amutang, Ectacrate, Pokero, Yabo Bese, Hativity, Maromaka Hole, Sesani, Cheniki, I Richumbo Musakri, Pro Udalas, Pro Salabosok, Bribus, nin chirai rong ni bukri Curry, Ubli, what be some swimmatonto, Musakri, mo para kha ba jagawa Ugo Saltosra, salta sara 48 korum 49 Samono, na Samono. kolang ta tike hauti na acha nini nok khampuru nang kha pur bor tong mani Ang Samuntanga, samgo tam rok khaisa I been the Kamal Cake Sago, Bopang Ubli, Sundani Soromohan, Tanaparani, mong sapana marlia da Mot Samaria. acha tabuk nor na je suba phainai borok nor na suba phaimani bisingtin nang bob haima tongkho Hamdaha, Ake Sobogoi, Ang Bakana Pura Hanswa, tebru nang ko gi tongkho ni Nango, obo haikeno tipra hase ganangai no maya ganang ko bangma tipra sarok soba laino tongo nang jara sobanan musungnai lukurok no nini bukhakti tam koina musu Konum Suangbo, J. I just saw him, Botrang Pub and Bakho Salago, nin mongkha da Jotindra Tipra, nin logi chongni Ogo Sorondani.